Untuk video kali ini aku beli namanya squishy teh kan tuh ada di judulnya. Ini kredit kartu. Kalau kalian mau bikin video ini lupa kredit kartu. Kalau kalian nggak mau bikin video ini udah nggak apa-apa. Soalnya aku nggak tahu ini udah dibuat oleh orang atau belum. Setahu aku belum ya. Kalau setahu aku, maaf aku punya kesalahan di video ini. Ini ada 13 pertanyaan. Kalau nggak ada squishy-nya gitu, masukin ke pizza selama 3 menit. Saya daripada kelamaan, let's get started. Maaf aku tuh kayak banyak ngomong dan aku udah bilang maaf aku punya kesalahan video ini. Kuku aku tuh kayak kotor dan panjang kayak jelek gitu. Maaf aku banyak ngomong ya. Maaf kalau kalian bosan lihat video aku. Ini aku udah siapin pertanyaannya. Kita mulai aja. Maaf kalau backsoundnya, soalnya ini aku ada di luar. So, pertanyaan pertama, squishy yang dingin. Buat itu aku pilih ini. Kenapa dingin? Karena kalau itu kan habitatnya kan kayak cepat dingin gitu. Es krim itu kan dingin, pasti dingin ya. Next, pertanyaan yang kedua, squishy yang depannya huruf O. Maaf kalau cheating, maaf banget. Aku pilih orange yang betul melon. Tapi kan aja speknya kayak gini, soalnya iseng-iseng aja speknya kayak gini. Maaf kalau cheating ya. Next, pertanyaan yang ketiga, squishy yang bakal huruf F. Maaf suara aku kayak kecil. Untuk kita pilih sorry ya guys kalau ada backsound. Ini aja ya kameranya. Saya next, pertanyaan yang keempat, squishy wortel. Karena di idulnya Olaf itu kan wortel. Tempat itu aku pilih ini. Udah di tempat daunnya. Gara-gara ini tuh sering di-squish. Nah, pertanyaan kelima, squishy yang warnanya putih. Karena Olaf itu hampir semuanya tuh kayak warna putih. Kan dia kan terbuat dari es. So, buat itu aku pilih ini. Jumbo unicorn by Kido. Guys, esnya. Kamera tuh nggak fokus. Next, pertanyaan yang selanjutnya, squishy yang ada matanya. Karena Olaf itu kan pasti ada matanya. Pas squishy yang ada matanya itu ini ada matanya, tapi matanya itu kayak ketutup. Kalau menurut kalian ini cheating, tuh punya lagi rice. Ini rice ya, ini matanya ini kelihatan banget. Nih. Next, pertanyaan selanjutnya, pertanyaan ketujuh, squishy gigi atau squishy yang ada giginya. Karena Olaf itu kan ada gigi satu yang keluar gitu, kayak apa sih, dia tuh ada gigi pokoknya lah ya. Sama kalau pertanyaan itu kayak nggak nyambung gitu. Nah, squishy yang ada squishy gigi atau squishy yang ada giginya, aku pilih ini ya. Ini ada giginya nih. Sama ini juga. Ini aku nggak tahu ini gigi atau bukan. Yap. Next, pertanyaan ke-8, squishy yang ada tangannya. Karena Olaf itu tangannya tuh kayu ya. Kayaknya tangannya tuh kayu. Tapi I don't know ya. Kita aku pilih Choco Bear. Ini ada tangannya lagi kayak gimana? Kayak gini mungkin. Satu lagi.
Terus pertanyaan 9, squishy yang ada kakinya, karena kakinya tuh kayak terbuat dari es, kayak ada dua, pasti ada dua lah ya kakinya. Pokoknya kayak kakinya tuh kayak bulat mungkin. Terus squishy yang pokoknya squishy yang ada kakinya lah ya. Kita pilih ini, squishy ada kakinya nih. Next pertanyaan 10, squishy yang ada rambutnya, karena pas itu rambutnya tuh kayak terbuat dari kayu juga mungkin. Ini aku bilangnya mungkin terus soalnya ya ini ada rambutnya. Next pertanyaan yang ke 11, squishy yang paling cute. Squishy yang paling squishy aku tuh cute semua, tapi salah satu tapi aku pilih aja mana ya squishy, mungkin ada di dalam. Udah ya, aku pilih ini aja. Ambil aja deh di dalam. Bentar ya guys. Oke, tadi ambil ini dia tadi yang di dalam. Ini soalnya itu cute banget nih, itu wangi teh, super wangi teh. Ini lebay banget, lebay alay banget. Terus pertanyaan ke 12, squishy karakter, karena olah video karakter. Itu aku pilih ini aja, supaya karakter pasti ya. Next pertanyaan terakhir, pertanyaan ke-12, kamu suka Olaf nggak? Suka banget, soalnya dia tuh lucu banget. So yap, terus kalau tinggi video kalian lupa like, comment di bawah, and subscribe channel aku. Maaf video aku itu kayak jelek, pertanyaannya ada di link gitu, kayak di deskripsi box. Kayak mana aku susah bilangnya, so ya, sekian video aku dan bye bye.